Den area di Linear Park por tuma nota di un edificio di seis piso alto yama e Inverted Pyramid. Esaki ta un edificio unico cu algun aña pasa a pasa den un proceso pa por establece e altura di e edificio aki. Mester cumpli cu e normanan stipula. Un di e normanan cu tabata tin e atencion di Dewey tabata e molester pa e bisiña di e Inverted Pyramid. Ex director di Dewey a sinta na mesa cu VNO y na unda a conclui cu nan no tin un problema cu e altura di edificio aki. Como Departamento di Obra Publico no tabata existi ningun argumento pa para e proyecto aki tampoco. Desaroyo ku ta positivo. Ta esun laga afó pa e desaroyo, e ta e ta tur lugar di sektor privá i ariba su mes bo ta haya komentarionan ku ta e ta bunita i tambe bo ta haya e otronan ku ta bisa no e ta e ta muchu masal, muchu grandi pa e tereno, ku tin diferente bista kon bo ta wak. Pero e ta un desaroyo den sector priva cu nos ta purba stuur cu cierto codigonan cu gobierno tene, vooral ta sali for di e Landsverordening Ruimtelijke Ontwikkeling cu tin codigo di densidad, di altura y nos tin cu wak pa cumpli cu e bouwwoninverordening y den e caso ey nos ta purba di semper Gobierno, den caso nos ta purba di guia desaroyonan sustenibel na Aruba y bo ta wak cu e edificio aki, manera mi bisa, e tin su bunitez, tin e ta bunito, tin e ta hermoso, pero e ta un desaroyo y mi ta kere cu den transcurso di e proximo añanan nos lo wak mas tipo di edificionan cu lo ta mas rendabel pa construi. E mesun desaroyadó di Inverted Pyramid a inisiá ku un proyekto similar den e mesun área di Linear Park. Si kumpli ku e demandanan ku tin, esaki lo ta un otro invershon pa edifisionan vertikal na Aruba.